Salam horas madita saluhutna adorang sota mulai parminggota di bagasan saderion jumulo mahita martangiang nahohom di ingenat tabe martangiang mahita maredehita sian bukwede nomor 14 ayat sada 2 dohot opat. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Amen. Sai ingot ma ale Jahoba, akka dinggan ni basam dohot asini roham. Aisian narobi do akkai, asa unang marsurak-surak akka musukku midaau. Ale di bataku marhaposan tuho doau. Saya unang paila au. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurong na madok mauliate mahami tuho sian nasaroha nami ala dilehon o anakmu nasasadai tuha matean humokop hami asa unang mago hami na porsea di ibana alai asa hanguluan na saliling ni lileng na dinasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati goran di hami sai sesama dosa nami saluhut ala ni pelean na sundenggan na pinelehon ni nai humokop hami sai paeleng mapinggol mutu hami tutang yang nami jala asima roham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 216 ayat 2. Sai mahulu
patik ni debata dihita minggu reminiscere sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik patoluhon dang jadi dohononmu goarni debata yanggo soture dalana ai hona hukumna dosogot akkana marsineang di goarna. Ida sahatna atong rap mangidugo gumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaho manabar tuhatami. Amin. Maredehita sian buku eda nomor 160 sada ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosat tanah gudangi tua dupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saliling nililing na do asi ni roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jut-jut dohami mardosa maradopon ho jala jut-jut husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sian nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalau sian nami unang alang asini roham sai urupi mahami
Ho ale Tuhan de bata hatuan nami, palua mahami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Los tabegema baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim nasongoni, nahudul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata di Gijang. Maredehita sian buku eden nomor 437 ayat sada. Sona agunda meroaki dan Yesus meringan dia, dan Yesus meringan dia, dan Yesus meringan dia. Tuna sona untuk Yesus Allah, dan Yesus meringan dia. Hatani debata turpuk epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di Filipi 3 ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada rap mahita majaha marsikat soring. Filipi 3 ayat 10 pitu rap situtu au mahamu ale akkadongan jala pamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiruan muna. Hamagoad do ujung nasida butuhan nasida do pardebata si haila hononna di pasangapon akkana di tanoon di parrohahon. Paubaon na do daging tanah leon, gabedoson daging na nasangapi, hobar tuhaw gunay ay di tarpatuduk sado saluhut na tu ibana. Ido sahat na martua do akkana tumangihon hatani dibata jalana upeopsa. Amin. Maredehita buku ede nomor 230 ayat sada dohot ayat 4. Namalungun rohaku bila Yesus pergi, hai di sesadu dosaku diurasi dan diakui di bagasan bersaitan marcigatu mautuhon Allah doa
Ta tidak kemah haporsia tai songon nahina tidak koni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah na tumo palangit do tano. Au porsia Yesus Kristus anak ni debata Jehovah iman na tinubuhon ni si Maria adorang soa ubuan ido tuhata na tumaun na bernit nama terpajal do ibana di hau pinor silang manai parguguna suatu dosan manguhumi na mengul au porsia ditode perbadia jalarong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia mulak mengulus sogot daging nal mate. Shalom, selamat hari Minggu ma di tasalutna. Tabegi ma titing namasa di uriata di bagasan samingguon. Titing Minggu reminiscere sadarion 10 Maret 2022. Napat jolo goar Minggu. Guar ni mingguta sadarion ima Minggu reminiscere. Do topik minggu sadarion marguru tulomo ni roa ni debata. Napadewaon parhobas sadarion di hari Minggu 10 Maret 2022 boy mata jaha di titing. Napatuluon titing namasa. Sada namar bagas. Titing napat jolo. Hari Sabtu 26 Maret 2022 pukul siawib di Uria GKPI Jemaat Khusus Pulau Brayan, Medan, Sumatera Utara. Di patupado pamasumason parbagason tuhanak dot buru ni uriatta lamhot tua napitupulu anak ni amata ate napitupulu nainan tubuh ni hinata rostahuli buru siburian Sian Huta Jalan Cemara Lorong nomor 12B Gang Dame Kampung Durian Pulau Brayan Bengkel Baru Medan. Ruas Niuria GKPI Jemaat Khusus Pulau Brayan Medan. Dohot Rotua Teresa Boru Tanjung Boru ni Amata Udin Tanjung Tubuh ni Hinata Riana Boru Purba Sian Huta Perumahan Permata Hijau Permai Blok F4 nomor 12 Bekasi. Ruas Niuria AKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. 2. Pertanggiangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 15 dohot 16 Maret 2022 songon nasomal patupaun ni huriata do pertanggiangan wilayah nama ringanan di gereja on. Masuk pukul 20 WIB. Sialanai misosoam tu sude ruas ni uriata asaria maddohoti partanggiangani. Tu hari Selasa 15 Maret 2022 imana ni dohoton ni wilayah Yerusalem, Judea, Kanaan, Sion dohot Galilea. Jalan nama kasuton partanggiangani ima wilayah Judea. Tu hari Rabu 16 Maret 2022 imana ni dohoton ni wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Jetun, dohot Nazaret. Jalan nama kasuton pertanggiangan ini tu hari Rabu ima wilayah Bethlehem. Tolu rekrutmen tim musik. Obat tu program kerja lau meningkatkan mutu pakubasion
doh urang lau makubasi tim musik dibaheni pinagido do turuas na adong matalenta na bui makubasi tim musik pinagido ma asa makubasi di huriata tatangyakom ma rekrutmenon asa masdalan dengan kontak person bui ma menghubungi Gracia Borosiman Juntak AP 0821 sada 457 8502. Opat, poti parasian. Pinabotohon tu sude ruas niuria mulai Minggu 6 Maret 2022 uriata diaktifpon poti parasian tu pengadahan sarana parkir dohot dalan. Nisosohon tu sude ruas niuria asata isi poti parasiani. 5. Pertangyangan Parhalado. Hari Kamis tas surat dititing 24 Maret 2022 sasitongna 10 Maret 2022 ditiki sermon Parhalado di Patupado Pertangyangan Parhalado. Nama jabui pertangyangan ini ima keluarga situa NZ Siagian Boru Samosid maringanan di aula gereja. Pinanggido tu sude Parhalado asa sude maddohoti pasermonan dohot pertangyangan. Onom, vaksinasi massal. Dewan Pengurus Pusat Persatuan Artis Batak Indonesia atau DPP Parbi bekerjasama dohot Dewan Diakoni Distrik Sapulusia Bekasi manosohi dohot mengajak sude ruas AKBP sa distrik Sapulusia Bekasi asa dohot maddohoti vaksinasi massal ima vaksinasi parjolo paduaon dohot booster di Patupa hari Sabtu 10 Maret 2022 jam pukul 8 WIB saha rodi 10 opat WIB. Inganan Sekretariat DPP Parbi Ruko Tunus Plaja ima di Jalan Kiai Haji Nur Hali Blok AB nomor Sia Kalimalang Bekasi. Link pendaftaran terlampir. Pinanggido tu sude ruas ni AKBP Harapan Jaya boi dohot maddohoti program vaksinasi masali. Napahopaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon boi mata jaha di warta. Saldo kas ni huriata per 10 Maret 2022 uria dohot diakonia godangna 110 juta 367.854 rupiah. Pusat godangna 57 juta 80.667 rupiah. Distrik godangna 1.730.000 rupiah. Dana pensiun godangna 8.170.000 rupiah. Pembangunan godangna 2.400.000 rupiah. Transistoria godangna 4.750.000 rupiah. Sarana parkir do dalan godangna 121.805.720 rupiah. Lasni sosohomma tu sude ruas ni huriata asata gararma pilihan bulan attabe pilihan permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imat tabe tuattama nama masu parhepengon ni huriata. Napalimaon ulang tahun. Torok ni ruas ni huriata namara ulang tahun di mingguon godangna 27 alak. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun. Hata ni debata nama dok di Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ainunga takas uboto sakap akana usakapi taringot tuhamu ninna jauba. Sakap asonangan do tahe dada tuhamagoan. Asahau mangaliau tuhamu ujung na hina lungono muna.
Songonima titing namasa diuriata di bagasa samengguon Tuhan Yesus masuk. Mare demaita sian bukwede nomor 610 sada ayat sada 1 saterusna huhut tapapungu pelian sada A sada B 7. Yesus, salut nadiriki. Upasa pada Yesus, salut nauluki. Pake okuman Yesus, salut nadiriki. Yesus, salut nauluki. Yesus, salut nadiriki. Upasa pada Yesus, salut nauluki. Nungguin Tuhan Yesus, untuk donosaki. Lohat rohaki tu Yesus, si malu atau diki. Upasa pada Yesus, salut nadiriki. Upasa pada Yesus, salut nauluki. Martang yang mahita. Ali debata amanami pinuji pinasangap maho ali Jehovah debata manami.
Para sirohana sumurung jala perdengkan basa. Natoktong paihut-ihut pardalanan ning ulu nami sahato pason. Boy hami Tuhan marhahi pason. Lau mamuji pasangapun kuarmu. Di bagasan no bason Tuhan. Naeng begion nami maasuaram. Lau mamakulingi hami ganup napungon. Asiroham. Sai dongani mahami marhite-hite padongani oni tordim. Asa todimi ma Tuhan. Napa tauhon. Dohot na mangukap rohanami be. Gabe bui Tuhan waktu si hami. Hatam na badiai na gabe hanguluad di hami. Asima roham. Sahat diho mangulu nami. Di bagasan nopason. Amin. Shalom madita manginang na marminggu di bagas joro. Dohot na marminggu di bagas tabe. Horas madita salutna. Barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion ima minggu reminisere dibuat dosian sada Musa bidu 15 ayat sada sahat rodi ayat onom songonon ma didok disi dung salpu aka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhite alatan ni nama unak kumabiar ale Abram audo lobulubum upam macai balga alaini nasia Brahma we ale Tuhan Jehovah ahamale hononmu diau sai napunu doau si Eliezer nasian Damaskus nama sitian bagasu akup ni ini nasi Abram di danga dong pinok parhu di hoko jala ida anak na tubuh di bagas jabuku nama sitian au dungi Roma hatani Jehovah madok tu ibana dang ibana tumeako naruar sian butuham ibana tumeako dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna wa tailihon ma dopak langiti jala bilangi akabitang molo habilanga ko akai dungi didok muse tu ibana songonima pinoparmu sogut jadi porsiama si Abram di Jehovah gabe hati goran nadoi di etong Jehovah ido sahatna dihita dangadong ra siak kita nasohea mabiar sudedo hita jolma hea mabiar molo di situasi kondisi saunari mabiar do nuaing torop luat manang huta di musim hujanon ate apalagi di top ini sungai bagasna pitor mabiar doi alana sotung ro bajir dungi di aupoma bagasi jalanunga taida gudang akabencana alam na bui mangagohon baik di kota pe buido nang martubangan akhau moloro alugu laos buido alani biari gabe moru nang pakaporsial meragam mabay mabiar halak molo Ukraina sunari mabiar do alani porang ai ro Rusia mamorangi nasida dangadong be ketenangan di masyarakat Ukraina ala niporangi babiar molo sonari adong muse alani masa sahid
Omikronon tong do mabiar alani sahid. Jadi gudang nama ben mabiar jolma di partikianon. Alai laos di bagasan turpuk taupe di bidu 15 ayat sada saat di ayat onom nakin nata jahai tokoh di Bibel tongdo di bagasan biar ibana alani ahai bana ubama biar ala suadong dope anak songon naung nijajihon ni debata tu ibana ima si Abraham dina dipabukas debata ibana ima di bidu 12 na didok ni debata tu ibana bukas maho ali Abraham sian tano hagodanganmu siat tano hatubuanmu siat tonga-tonga ni keluargam dohot meninggal hon natorasmu sian luat urkastim tutano sipatudono kutuho nina jala dileo jaji bainok kudoho gabe bangso nabulun pasu-pasuok ho termasyur kuarno nina dibata jala torop akapinoparno alai dung sahat si Abram dung di paborhat sian urkas di nama rumur ibana 75 tahun satu tano Kanaan di paima ibana dung 10 tahun rupani danga dong dope saud tu nani do ni debata manang tu naung jina jihon ni debata tibana HP umur nunga lanjut nunga matua songoni ibana songoni nang sisara nunga lanjut umurna alani ma gabe songona adong ma keragu-raguan manang biar ni roh hatu ibana ala memang sian logika ni jolma dan patut be anggo tubuhan anak si Sarah. Itu dipikir ibana atong, dipikir ibana bah, aidang marna sauk dope. Jala taida manak kiningan keraguan ni ibanai ima di ayat 2 dohot ayat 3 di do alai ni nasia Brahma wele Tuhan Jehovah ahama lehonon mudiau saina punu doau si Eliezer nama si Damaskus sitian bagasu ni bana danga dong pinoparhu di loko jala ida ma anak na tubuh di bagas jabuku ina ma sitian au nina oma padohan ni si Abram tu debata di kegalauan nai ro debata madapoton ibana di alatan dung sidung jamita dung sidung mamari tahun barita nauli gabe ro debata madapoton ibana asa unang lalap ibana dibiar ni roha manang digalau na adong di bagasan pikiran dohot rohana jala di boto Tuhani doi jala dia tusi Tuhani do ahana pikiran ni si Abram gabe Roma ibana muse manungguli dohot paingoton si Abram asa unang lalap ibana di biar ni roha di pikiranna di ahana di bagasan rohana ditopot debatai bana muse gabe didok nakiningan di ayat sadai dung salpu akajamita odeng Roma Jehovah tu siapa marite alatan ninama una koma biar ale Abram audo lobu-lobum upam macai balga hata ni debata lau papocon rohani si Abraham asa marningot ibana dijaji ni debata
asa unang mabiar ibana, asa toktong ibana berfokus tu aha naung hinatahon ni debata tu ibana, bahwa janji ni debata ikon toktong do terjadi. Alai dang hobar tu pikiranna, dang hobar tu pikiran ni jolma. Alai tu rencana naung ni rencanahon ni debata do adiga ni neng patupaonna. Alani dilehon debatama songon sada papocon roha ni si Abram asa unang mabiar manang galau pikiranna di naso sahat dope aha naung jinajihon ni debata tu ibana. Asa toktong ibana marpos ni roha di hata ni debata naung pinasahat ni debata tu ibana. Toktong ibana fokus tu hata naung hinatahon ni debata unang tu roha do pikiran nasa diri gabe dido debata unak kumabiar ala memang molo tubuh biar ni roha odo mabain gabe tubuh nang lemah di bagasan haporsehaon molo ro biar oma naboy gabe mabai ganggu roha gabe moruma pos ni roha tu namangaleho jaji naung pinasahat ni debata. Alani ma pitoro debata dang dipasobu debata sia berham suku cukun manang mabiar. Alai pitor ditopot debata debana nama dok unako mabiar. Ali Abram. Pos roham. Dinanidok di debata unak kumabiar pitor di pajojor ibana ma na di bagasan rohana ahana di bagasan rohana di Papua sibana ma tu debata di hatahun ibana ma tu debata we Tuhan Jehovah ai so di dia korbe tuau anakon songon nang jinajihonmu ai nunga matua au si sarape nunga matua hape dang marnaro aha naung kinatahon dido aing matua nunga lam jonok namamu setikiku diukur ibana sian pikiran ni jolma naik komate nama ibana ni naruhana dung mate baise mampanean harta warisanon ai gudang sinamot ni si Abram. Gudang aka durbiana. Bahi si mamuse napunao. Ba on nama siliseron nama HP nagabe pewaris di artakon ni narohana. HP di Batam madokon ikon lianon nado. Ikon pasahaton nado. Na tubuh sian ubiok. Alani didok di Batam dang siele seri nasian damski Damaskus alai ikon na tubuh sian butuh hamdo na ikon gabe panean dohot generasi penerus lau maboan manang lau hashatan ni dengan bahasa ni debata na ikon sian keturunan nado na ikon ro gabe si palua Ido di papos roha ni si Abraham bahkan didokon au lobu-lobum au gabe lobu-lobum perisai diho namar lampatan di si au mangalehon tuho au mangaramoti ho au majaga ho au berkuasa di ngolum au ikom bertindak lau palua hoko menyelamatkan ho di bagasan perdalanan di ngulum au do napunaho au do mamilito guru di lomoni rohakku do ngulum jala ikon pasahatokku do ahanaku jajihon tuho ido nani dok ni debata tu si Abram
Jala taida di sidi akka pakatayo ni didok muse gabe dibuan ibana tuluar. Dibuan ibana dungi didok di bata Jehovah tu ibana bereng mak na dilangiti. Ida mak akka bitang na dilangiti. Bilangi mak moloboy dibilangi ho songoni ma torop ni pinoparmo muse nina. Dipertegas Jehovah ahanong ni jajihon natu si Abraham. Jaladong dung didok debata Jehovah tu si Abraham songoni gabe tung postituturo hana diyakini ibana dihaporsyai ibana ahana hinatahon ni debata tu ibana danggang guberohana. Ido bena dirok muse dia tonom jadi porsiama si Abraham di Jehovah gabe hati gorana doi dietong Jehovah. Jadi di ida debata Jehovah muse pos ni rohani si Abraham dohot hinatogu ni pakirimonna dohot habengeton ni rohana na ikon hatani Jehovah do hape mana rencana sakap hatuaw ni debata do hape na ikon tulus di ngolu ni si Abraham dang pikiranna dang gogona manang dang kuasona alai debatan yang berkuasa di bagasan ngolu ni si Abraham dungi di ida debata Jehovah mai gabe hati goran ni si Abraham di pai Jehovah pakka persyayon nai hau dukon ni rohanai lau mangudukon maka persyai ahanang ni hanatahon ni debatamu setu ibana nalaho paposon rohani si Abraham unang ganggu ibana bahwa ditikina naung tinotuho di debata ikon pasauton nado sakap ni debata ima mangalehon keturunan di ibana. Nah songon generasi penerus di si Abraham nagabe pewaris harta nah di portibion songon inang harta kerajaan surga jala marhiti muse malua muse torop halak lau songon ido nang sahatu hita songon akan mangihuton tuhata Yesus Kristus hita pe ala nong persea hita tu Yesus Kristus naung sinuruna rotu portibion sian keturunan ni si Abraham gabe taruli hita di basa-basa ni debata di asini rohani debata ima malua hita sia dosa taruli di hita di baga-baga ni debata ima asini rohani na balga jala hita pe nunga termasuk keluarga manang pinopar ni si Abraham ala ibana opu ni naporsea do ibana jala dohot akka halak na porsea di debata di Tuhan Yesus Kristus di to di porbadia nang pe so bangsa Israel alai nunga gabe pinopar ni si Abraham ala ni haporsiaon ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus Kristus nang sinuruni debata mangalehon haluaon jala hita pe parsi dohot majalo dengan bahasa ni debata asini rohani debata di bagasan perdalanan ni ngulu asa dison di papos debata rohani si Abraham asa tetap fokus ibana tuhatan nang hinatahon ni debata tu jaji ni debata naik konsaut do sude ahanong hinatahon ni debata tu ibana jala ido nang toktong ingoton tiopon ni si Abraham asa haporsioni pos ni roha do dia kasih limon jala pamotuan atau tutari hutun nasoni ida so natar surat di Heber 10 sada ayat sade jadi ikut tetap do pos roha nang peso taida do pe surgoi ale pos rohata bahwa kita akan menjadi pewaris di surgo hasunangan naung pinaradini tuhata Tuhan Yesus marhite harorona rotu portipio alani ima asa unang mabiar hita molope ragam ta adopi akan masa di perdalanan ninggolutta di portibion
unak kita ganggu. Tetap hita marpos ni roha aida kia debata maninggal ho kita di pardalanan ninggulu tau. Debata dotok tong mendampingi hita mangalehon gogo doh pos ni roha mangalehon hapor siaot tu hita asa marhite hatanai nasai taingot tok tong ima laho manungguli hapor siota asa boy hita marhabengeton manangah pena masa tak adopi di ngulut dari portibion gabe dang ganggu hita alai tetap taingot hatani debata na meyakini hita na margogoy ho kita dok na paposon rohata jala roh hita muse tu ibana lao pasahaton akadia nata pikiri di bagasan pikirata jala pikiratai manang na pangiduan tai tapasahati asa gabeto tong hobar tu lomo ni rohani debata saluhut sakap ni rohatta manang dia pe rupane akan nata sakapi di nguluta di portibion manang dia pe akan nata pangido tu debata di perdalanan di nguluta di portibion asa tetap hobar tu lomo ni rohani debata manang asa tetap tu rencana naung nito tuhon ni debata di hita dang akar rencana ta manang dang program ta nang terjadi di nguluta alai molo di luas debata hita mangolu dope di partikianon nang pakyon do hita tu rencana manang tu sakap hatuan di debata tu sido hita nang ditogu asa gabe berkat hita di tonga-tonga di portibion ai ido jaji ni debata tu si Abram hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho nang songon itu hita hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu jela hita pe huriha KBP naing gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni portibion ido sakap hatuaon ni debata diakana porsea asa sahatu tujuan ni nguluta di portibio kita naing matok tong hita ni iring-iring ni hatani debata ni giring ni hatani debata hita laho manuju tu si tujuan ni rohata ima hanguluan nama noktong sisa liling ni lilingna alani molope tak adopi akan masa toktong mahita mangido pangurupion dohot mangido panuturion sia debata asa unang gabe dau hita sian aha naung sinakapan ni debata sian nguluta manang asa unang gabe pikirata na saut di pardalanan ni nguluta alai naing rencana ni debata jala ido ubaina di pasahat topik ni mingguta marguru tu lomo ni rohani debata ima topik ni mingguta sadarion asa toktong marguru tu lomo ni rohani debata aha nata pikiri aha nata sakapi aha nata pangidohon tetap hita berpatokan tu lomo ni rohani debata jala di minggu sadarion namar guar minggu reminisere namar lapatan sai ingot ma ali Jahoba akadenggan ni basam dot asini roham ta ingot ma dengan basa ni debata naung pinasahat na tu hita marhite hahi pason marhite nang akapinopar marhite nang akapasu-pasuna marhite akaulauta di pasu-pasu debata hita alai molo tumpe rupane dang hobar song nata pikiri saluhut di pardalanan ni ngulu taon adong do sakap ni debata disi asa ikut toktong kita pasahat dirita tu debata toktong kita berkomunikasi rap do debata toktong kita pasahat dirita tu debata asa unang tapangasahon pikirata saliling mangulu hita di portibion jala molo tumpe tu aka inanami karena tua-tua nami molotung suadong dope aka nata sakapi dia kapinopar ni anak kota unang pitor madele hita alai tapangido ma tu Tuhane tapasahat ma sude aka holso ni rohata ai ditangi hoddo hita tu ibana mahita toktong songon sia barhami di pasahat ibana di pabotohon ibana dungi direspon manang dijawab debatamu se ditiki halihatan nasong nido nang hita asa toktong hita
pasahaton nguluta tu debata di sude pardalanan ning nguluta. Tuhatama nama masu-masu, tuhatama nama gogoiho kita, na tuhatama nama ngalehon haporsia unutugu. Asa toktong hita porsea di Tuhan Yesus Kristus nagabe juru selamat di hita nama mengalehon hangolua di hita. Asa sahat hita muse tu surga hasonangani toktong mahita porsea setia taat manangihon suara ni dibata di ngulut tahun tuhatama nama masuk-masuk. Amin. Ali Tuhan debata manami mauliate marohanami di ho Tuhan di pamakulingionmu di hami ganuk marsada-sada. Asa toktong hami Tuhan marpos ni roha. Asa toktong hami Tuhan marbenget ni roha. Asa toktong hami porsea di ho. Di pardalanan ni ngulu nami di portibion molo pe ali Tuhan sodapot dope songon akan nahusak kapi hami. Aka rencana nami di pardalanan ni nguluon. Sayunang luas hami madele, sayunang luas hami gabe daus yakko, alai ajari mahami Tuhan, roh mapurus tua depanmu, mangido pangrupion dot asini roham, mangido campur tanganmu, ai hodo nagabe, lobu nami, menyelamat kami, mangalehon pos ni roha di hami, mendampingi hami, dohot mangalehon saluhut narikot di ngulu nami, leanonmu upa. Ima hanguluan nama noktong saliling-liling na molo toktong hami Tuhan porsea diho dipaini Tuhan patugu maha porsion nami be di pardalanan ning ngulu namion molo pe godang kuadupi hami akan masa problem hidup aka namasa sahid dohot bencana alam patuguhon haporsion nami may asa ho toktong hujo kami jala campur tanganmu toktong hu pangasahok kami di ngulu nami di portibion alani Tuhan saya tabai ma haporsion nami be todim na badiay matoktong na mangiri-ngiri kami dohot na maniroy kami asa toktong ina manugyok kami Tuhan lau mangulahon nasa lomoni roham saliling di portibion Tuhan di bata manami pasu-pasu masaluhut ruas munapungu di son homa toktong nama ngaramoti do nama jagai nasida na di bagasan parsahiton Tuhan na subui nasida rotu bagas coromon na peak mungkin di rumah sakit na peak di bagas nasida saya si roham leon hahi pason na sempurna di nasida be asabui nasida toktong macalo asidot holong ni roham ajari nasida marha perusat tuho maka porsyaiho di bagasan panglubintu ninggulun na di bagasan akka arsak ni roha alani parsirangan sian portibion say homa ali Tuhan na mangalehon apul-apul Tuhan di bata manami na di bagasan las ni roha sialana ditabaiho umur di nasida baik di umur song ninang di ulang tahun perkawinan saya homali Tuhan nama masu-masu nasida salvutna satoktong di bagasan las ni roha nasida jala makka mulai teo dengan di basam homa toktong nama ni roy nasida Tuhan dia kaulaun di tonga-tonga ni huriam dinanaing pukau nami mapartangyangan di tonga-tonga ni huriam ima diari selasa doh diari rabu naneng asi roham Tuhan nang luas hami mabiar roma dapot toko tu bagas ceromon alai ringgomi hami papos rohanami Tuhan nahodo lobu nami gabi bui hami marhahi pasun toktong lau majalahi ho salilik di portibion atau ngali Tuhan nami nang dinalau mulak hami nonsian bagas ceromon saat diho mangulu nami pataru saluhut ruasmu sahat tu bagas nasida beso ada hurang manang aha ima pangiduan nami Tuhan di bagasan opason tangihon mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham amin marede mahitamuse laos tapasahap mapiliata tujulu di tanah
nolong ng awang-awangi ibanado apo sakit tagtagdo diramu dilagaki torope mo namanaupiyaw ibantagi dosa marin mo na pusrohapki sunando ibanado naman duga tatangyakon mapilian natapapungon tuado pandi debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhud sileleho na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupa sahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hujus di julom pasu-pasu may dalaramoti asa ho para siya kami pilihanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang nisi leho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di benotongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaurhon ma damena tuto ditabi. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya nama Kobasi di Bagasan Obason dohot tim musik dohot song leader nang multimedia madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna Tuhan Yesus memberkati jala pangiduan nami songon natar tiktik nakeningan di pitu nunga adong muse di patupa untuk tu pengadaan dalani tapas sahat ma di Bagasan Lasni Roha manang sadia pe tarpatu pahita horas ma tuhatama memberkati.